Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsakan unay ni Renz, idi imbaga ni Samuel, nga agyan iti balay na, kan ituloy na nga agadal. Kabayatan na, naamuan ni Aurora ti panagdadagsan ni Nancy nga anak na. Ad-adda ti panakasurun na, idi imbaga ti manursuro, asaan ang makaturpos da Nancy kan Edward. Idi madanon ti graduation, masayangan launay da Edward kan Nancy, tasaan da akaraman kadagiti agturpos. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ulila, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan mo. Ada sumunga na kotse. Mapansamot di ta pagadalan. Ha? Makitam ka di tinakalugan iti kotse asumungad. Nimot gabat day jay. Kan naka-formal attire ti loko? Isu ka no ti valedictorian day ta agaban. Sino nga ta tilakay? Kan apay akadwanan ni Renz. Napandan iti parking lot. Madamdama, mangrugin ti graduation. Ay, sayang nga talaga. Maawat da ti diploma da. Idinto tawan diploma ta. Wen nga rod. Ay, apay nga umapalakmatan kadagiti kaadalan ta. Uray siya nga rod. Maudya talaga ti babawi. Ay kamlawan ka, apok. Nakaturpos kamutlaan ngayon. Agyaman ak unay kada kayo, lolo. Noawan kayo. Jack amo no anyan tinagbanagak. Sa anak siguro ang nakaturpos. No di nak tinulungan iti dayding aldaw. Di ta ko managamam mo. Mamati ak, nga inturong nak ni Apo itinasaya at tao. Katda kayo day ta, lolo. Gapo iti kinasingpet mo nga ubeng. No saan ka nasingpet? Pinapanaw ka kuman iti balay ko. Uray da kayo mat, lolo. Nasingpat kayo mat. Mala, mapantangaro din iti restaurant. Silibraran ta ti panagturpos mo. Adon tinakaawid, ngam adda ka pala dito pagadalan. Ada lang namin or-orayak, ma'am. Ma'am, kasapulan ka di nga agulit da Nancy kan Edward? No kumain complete dalaang, mabalin ang maaladan to ti diploma da. No, makumpleto da ti kurang da, ngam saan mat? Tika ato ka di tilangan da, ti daduma ang makagapo, ma'am? Saan laang aday ta? Nababaamin dagiti grado da. Naikanda iti gundaway amang ipangato. Ngam jay mat agpaliwawang tinararamid da. Sayang ang arot, ma'am. Talaga asayang. Uray saan da unay analaing no inggagaid da kumamat. Maikanda kuma iti konsiderasyon. Ngam saan mat? Nakitak idaadwa iji batog ti balay da ako mitkita dito'y pagadalan. Mabalin ang masayangan da tasaan da ang nakaturpos. Ita tasaan kayo pa'y asumrek iti universidad. Agsursuro kang agmaneho. Tapno sikan ti mangimaneho iti lugan no adda papananta. Lolo, interesado akmat ang makasursurong agmaneho. Nalakalaeng asursuruan ti agmaneho. No lagay ta interesado ka. Interesado ak launay lolo. Inta ka din? Inta pa'y mangala iti student permit mo Apaman amamuam ti agmaneho. Maaramat mo ti may sa kotse. Ha? Di ka din abungan ako ti garahe, lolo? Kotse ti may sa nga anak ko dayjay. Pinanawan na iti napanidya Amerika. Ipaaramat yu kanyak, lolo? Una, basta an nadam. Tapno ada aramatan ti anak ko into nagbakasyon. Ni, sika mo ti masabat ko, Eva. Naka-enroll ka din iti universidad? Saan pa'y? Sika, naka-enroll ka din? Saan pa'y? Inton Lunes pa iti ipapan ko.
Inton Lunes mat nga ron ti ipapan ko, tapno agkuyog ta. O sige, agin nuray tangaro dito iti oras ti alas 7 inton Lunes. Adayaw ka dito'y pagaw-awidam? Saan mo tunay nga dayo? Dito'y lang ti ayan ti dalan nga agturong iti balay mi. Uy, Nancy, adda ka ma dito'y palengke. Ay, dakalan ti tiyan mo Saanan mailam mo. Wen, adaw may kugatangan. Nagapo ak iti ospital. Apay, asino ti adda yung ospital? Napanak nagpa-prenatal check-up. Apay, adi mo kadwa ni Edward, anapan nagpa-check up. Day tangarot ti pakasurunak. Manipod dakkelan ti tiyan ko. Di nakon kadkaduan amagmag na. Makapasuron. Apay, kumadi, nakakadwaan. Idi saan pa'y adakkel ti tiyan ko. Kanayon nakakadwaan nga agpasyar. Ngam itan tadakkel. Di nakon kayat akakuyog. Anya? Ay, unay katikas ta klase ti lalaki. Irresponsable, Kinagpay suna. Masursurunak kan kwa na. Gapo iti aramid na. Renz! Hoy, aginroll ka kadimot? Ay, adakadwa na nagpintas sa babae. Wan, Remy. Aginroll ka kadimot dito nga universidad? Wan, aginroll akmat. Uy, asino ta kadwam? Isugayam ni Eva. Eva, ni Remy. Sigud aka adalak iti high school. Hi, nice meeting you. Likewise, Miss Eva. Ay, Eva laangan. Formal unay no adapay la miss na. Anya ka diti course mo? Education. Ay, saan tayo nga ron nga agpada iti department? Ijay kami sciences ka ni Renz. Ay, imbag man tagadwa kayo. Awan pa'y makita kakadwak ita. Ngamin, italaang nga umayak dito Nancy, amom ka di anapanak ija universidad? Kat nakitak ijay ni Renz? Amang ano nag-apply kas janitor ijay. Tapno adda aramatan na. Saan? Ada kadwa na. Dinamag ko, nag-enroll kat wan ka no. Adda nga tamang tultulong kan kwa na. Pangalan na kumamat iti pagadal na. Sigurado nga scholar day jay. The valedictorian kat nga rod. Sa bagay. Ay, sayang. Nakaturpusak kumamat. Tapno agenrolak mat iti kolehyo. Sayang. Inununam to matinakirelasyon. Italaang ama amiris ko. Jakmat kaya ti agulit nga agadal. Kan may sa, inton aganak ka, kapilitan nga awiram ti anak mo. Kasano ka nga maka-eskwela? Apay ngay may ka ditoy. Agpaiso ka di. Nga adda sa bali akakuy-kuyog mo. Iso addi kan umay ijabalay. Apay ko ma. No adda sa bali akakuy-kuyog ko. Apay asan asyak ti awisam. Siyak kumati kakuyog mo nga agpasyar. Kita mamatay tayo tsuram. Kaslada tambor asar sarunwam. Awanan ka itibain. Gapu tamasikuga kon. Di na kon kayat akadwang agpasyar. Apay ngamin ngayon palubos mo nagsikog ka. Saan kumapay? Makapasuron ka talaga. Agan na kaktulang Makitam. Oh, anya kumati makitak no aganak ka? Ti anak ta. Si kanto ti agaw awir. Oh, apay nagsagsagit ka, simbang pa. Kagurag-kurak na dyan lalaki. At dangkit din sa bali akadwa ng agpaspasyar. Dayjay ka diti ko nam amangay ayatken ka. Kunak no saan nga agbalbali, mami. No dimngag ka kumaidi iti pamagbagak. Awan day taas ang sangitam ita. Adda ka kumaita ijay universidad. Diyak ngamin ni namnama akas to ti pagbanagan ti amin. Amom itan, nga inumob tiluam, gapoy tinasapa pandaki relasyon mo. Ano sap? Taday ta ti kinayat mo. Lolo, ikatak ti abong ti kamam. Kan alaak mo tanti ulas yo taglabaak.
Nalpas mo ka, Danger. Aramidem a report mo, apok. Un lolo, isong aglaba akon. Tapno na dalos ti ulas kan abong ti kama. Uray awan ti babae dito'y balay. Awan maurno nga murang. Narigrigat ti aglaban no maurnong, lolo. Saan ka nagkamalian ang alakan ka dito'y balay ko? Isong agyaman ako na imat kada kayo, lolo. Ita, sumagmamanulangan atawan. May sakto na profesional. Ngam no saan ka anasaririt? Saan ka mata makaturpos? Ngam no awan matidakkel atulong yu kanyak. Diyak kumamaragpat ti arapaap ko, lolo. Mami, nagsakit ti tiyan ko. Aga na kaksan. Awagam ni Edward. Tapno da kadwata ang mapan iti ospital. Da kayon ti mga awag. Alangin niyo ti cellphone ko, Mami. Ay, daytoy katikog kunakon. Ayan tay cellphone mo. Di talamisaan, Mami. Saan aga po iti kinasukir yo? Saan kumakas to iti mapaspasama kita? Ay, una yan ay Hello? Apay ngay mawag ka, katrabiin. Makaturturog ak pay lang. Naimas ti tuturugam, dita, dito tagsaksakit ti tiyan di anak ko. Ha? Aganakan, rumwaran ti putot mo. Kasta ka di. Kat, ayan nyo ita, mami. Ada kami dito'y balay. Mangala ka itilugan, taiyag mo dito'y. Pangiluganan ta kaninansi. Sapay awan kwartak. Awan pa'y matrabaho. Na, just kay ka lalaki. Irresponsable. Makamukamot amang iremedyo na. At dala mapasama kiti anak ko. Idarum ka. Sige, mami. Urayan dak dita. Mangkita kitilugan nga ramatin tayo. Bye. Ay, just kinayjay nga ama ti anak mo. Amo na ti nagputot, ngam di na amo nga isaganaan o rumwaron ti imputot na. Inutil. Saan kayo na sumanao, Mami? Tanagsakit ti tiyan ko. Kasano? Kat inutil di awanan bain. Awan ka no kwartana? Makapasuron. Umay ka di, Mami. Imbagak amang iremedyo itilugan, ta umay ditoy. Amangan no saan nga umay. Padasan na. Imbagak ano saan nga umay. Idarom ko, gapoy, tinaramid na kan ka. Urayan tangarod ginggay ti madamdama. Ngawan pa laang mangalatan iti sa bali alugan. Nagsagit talaga ti tiyan ko. Kanya pa'y ngay, no di kasta. Kasapulan asyak ti rumwar nga agbiro kiti pagluganan. Ay, just kinay dya lalaki. Agputot lang ti paglayngan na. Dito'y kapay ka no labor room, tasaan pa'y arumwar na ita anak mo. Adalay nakgatangan. Sige, Mami. Nagsakit na talaga. Amok lang kumakastoy. Diyak ko maimanugot iti ibagbagam ide. Just ka, Edward. Apay, just kayak. Kat, di ka mat pinilit. Nagayatan ta matadwa. Ilutam ti sakak. Ilupok ti tiyan ko. Uy, diyak amo no ayan tinasakit. Diyak mo matilutak. Anyaya ti pailot mo. Kompormiditan ti ilutam Takas lang na sakit amin na pasit ti bagi kiti panagregnak. Matayag sa. Diyak mat mapagigiddan nga ilutan amin nga ibagbagam. Inton kwan, inkusay kaditan. Di nagpay matulungan iti nasakit ko. Just kika. Just kila aminen. Ilutan ka lang aruden. Saan mat nga ilot ti araramidam? Pagpagkalman. Da kayo mat nana. Apay akaslada parikot yo. Ay, adala napan ko kinatang di tabutika. Adaninan si di ospital. Marigatan nga aganak. Idi pa'y rabi nga impanmingam saan pa'y anaganak aging ka ita. Ay, umayak mat nga rod nana. Awan klasik ita. Taada ka no meeting ti professor mi. Sige, intaman nga rod basang. Ada ka din ni Edward Ijay, nana? Wen, ada ijay. Iso ti inawagak ang mga alay tilugan. No, idi pa'y rabi ingayin panyo. Medyo nabayag nga rod, nana. Ay, wen nga rod.
Idi kinita ti doktor, saan pa'y mat kano arumbar ti ubing. Isu nga dapay laang ijay labor room aging gaita. Ayan ni Nancy, Edward. Impanda ni Jay delivery room. Marigatan unay. Dakkel sa kanong amin ti ubing. Amangan mo't no masies. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ulila, dito'y drama tayo, ti masakbayam. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.